Lanta i kana! Den e lès di djaluna nos a nota ku Hesus a bisa e senturion ku e no a haña ningun hende den Israel ku e fe asina grandi. Pero durante di e mesun oranan ei na Israel tabata tin un hòmber ku a yega na tal punto ku su deseonan pa ku kuramentu di su kurason tabata asta mas grandi ku e kuramentu di su kurpa. Lesa Mateo nuebe, un te ku ocho. I el a bai den un boto i a krusa bai na e otro banda i a yega na su mes stat. I mira, nan a trese un paralítiko serka dje, ku tabata drumí riba un kama. I Hesus, mirando nan fe, a bisa e paralítiko, Tene kurashi, mi yu, bo pikánan ta pordoná. I mira, algun di e eskribanan tabata bisa den nan mes, E hòmber aki ta blasfemá. Hesus, konosiendo nan pensamentu, a bisa, Pakiko boso ta pensa maldat den boso kurason? Pasobra kiko ta mas fásil pa bisa, Bo pikánan ta pordoná, òf pa bisa, Lanta i kana? Ma pa boso sa ku e Yu di hende tin outoridat riba tera pa pordoná piká. E ora ei el a bisa e paralítikonan, Lanta, kohe bo kama i bai bo kas. Anto el a lanta i a bai kas. Ma ora ku e multitut a mira esaki, nan a keda yen di temor i a glorifiká Dios, kende a duna tal outoridat na hende. Ki gran speransa nos mester tuma for di esaki pa nos mes enkuanto di e promesanan di pordon pa nos pikánan, sin importá kiko nan por tabata ta òf e dañonan ku nan a hasi? Lesa tambe Romanonan kuater shete, Promé Juan un nuebe, dos diesdos. Bendishoná ta esnan kende nan transgreshon a wòrdu pordoná i kende nan piká a wòrdu tapá. Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. Mi ta skirbi boso, yunan chikitunan, pasobra boso pikánan a wòrdu pordoná na boso pa kousa di su nòmber. Ki fasinante ku e promé kos ku Hesus a dil kuné ora ku nan a trese e paralítiko su dilanti tabata e hòmber su kondishon spiritual. Opviamente, Hesus tabata sa eksaktamente kua tabata e problema real. Apesar di e hòmber su estado físiko miserabel, Kristu tabata sa ku e problema mas profundo tabata e hòmber su kulpabilidat over di loke mester tabata un bida yen di piká. P'esei, konosiendo e hòmber su deseo pa pordon, Hesus ta pronunsiá loke ku mester ta e palabra di mas grandi i ku mas konsuelo pa kualkier hende ku ta komprondé en realidat e kosto di piká, Bo piká ta pordoná. Ellen G. White ta agregá, No ta e restoracion físico e tabata deseá asina tantu, sino e alivio di e carga di picá. Si e por a wak Hesus i ricibí e seguridad di pordon i pas cu cielu ta duna, lo e tabata contento pa biba of pa muri, di acuerdo cu Dios su boluntad. The Desire of Age, página dos seis shete. Un pastor adventista di shete dia tabata prediká hopi biaha over tin sufisiente fe pa no ta kurá? Esaki ta e fe di mas grandi di tur ora nos wak mas ayá i en kambio enfoká riba e sirkunstansianan eterno. Asina tantu biaha nos petishon ta bai over di nos mes nesesidatnan físiko i Dios ta preokupá over di e kosnan aki. Pero, den e Seremon riba Seru, Hesus a bisa ku nos mester buska promé e Reino di Dios i su hustisia. Asina anto, na final, apesar di nos nesesidatnan físiko inmediato, kon krusial ta pa nos mantené kosnan interno semper nos dilanti den e mundu kaminda asina tantu kos ta solamente temporal i pasahero. No importá e lucha físiko, asta ora ta den e senario di e pió kaso, semper nan lo ta solamente temporalmente. Dikon ta asina krusial pa nunka nos no lubidá e bèrdat aki?